Teisa khoroksa kokthum thumnai choprokjakha horni andra gundra o kokthum thumnai Sujit Acharjee no choprokha samung hamya khlainairok. Patimung koktisalni hor kuthugo Rajakhor Aulini Siddhi Ashram bai khopjak amchaio. Patimungo saimankha koktisalo Anukul Thakurni achaimani salno kitingwi kotor panda tongmani Moloi Nogoro. A pandao no thangmani koktwma thumna bagwi kokthum thumnai Sujit Acharjee. Horni damchi tamwi soti thamchini simi horni damchisani bisingo samung paiwi machine tei manwi twlangnai malkhung je thaio panda wngwi tongmani aro o thangnani lerwi thangkha. Waire wai phone khlaimani ulo a malkhung hor aichukni damnwio pandao thangwi sogwikha. Abono twiwi malkhung chaloknai bai Sujit Acharjee kok banglaikha. Aboni ulo manwirok malkhungo tisawi kokthum thumnai Sujit Acharjee sakni bike bai nogo kiphilwi tongmani. Aboni ukuluk ukuluk khungsa malkhung riphrikha. A malkhung Rajakhor Aulini Siddhi Ashram gana phaiwi sokpaikheno Sujit Acharjee ni bike o ukuluk twi khlaiwi thutai riphaikha. Malkhung dagarmani bai bike ni simi kwlaiwi thangkha kokthum thumnai Sujit Acharjee. Aphuru khorokba eba khorokdok hai samung hamya khlainairok bono bukha. Bokhorok tei sakni kwbangma jagao no dukhu mankha. Aboni ulo amchaini lukurokni sep bai kokthum thumnai Sujit Acharjee no khochawi sakam nogo twlangwi thangkha. A salo sago dukhu manai kokthum thumnai joto kok sawi khwnarikha. Koktwma manwi patimung thaio thangwi sogwikha Amtoli thanani police. Patimungno twiwi cherwi naikolmungo ongkhorwi police khorokdokno romkha. অন্যজনের গাড়িতে করে জিনিসপত্র নিয়ে আয় পড়। আয় পড়তে হচ্ছে পরে দিয়ে হঠাৎ করে দেখি যে ড্রাইভারটা লোকে আমার মানে তর্ক বিতর্ক হচ্ছিল, ওই ড্রাইভারটাকে পাশে চার পাঁচজন ফলোয়ার নিয়ে গেছে একটা ইকো গাড়িতে করে। ঘুরে এসে আমরা ধাওয়া করতেছে। এবার আমরা তো আয় পড়তেছি, আইতে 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 আয় পড়ছি। আইতে এসে যে সবাই যার জন্য আইতেছি, আমার লগে আমার কালিগও আছে, কালিগও কাছে আমরা চার পাঁচজন আসছিলাম, আমরা তারা আধার মতন বাইক চালিয়ে গেছে। এবার আমিও আস্তে আস্তে চালিয়ে গেছি। হঠাৎ করে ঠিক সিদ্ধি আশ্রমের নিউজ সিটার একটু সামনেই হঠাৎ করে একটা গাড়ি, একটু গাড়ি এগায় গই এসে ধুম করে আমার বাড়ি মারছে বাইকের মধ্যে। বাইকের সঙ্গে সঙ্গে আমি পড়ে গেছিলাম। পড়ছি, পরে দিয়ে গাড়ির থেকে নেমে সেটা মানে যা পারি আমরা যতটুকু পারছি, হ্যাঁ, হেলমেট দিয়া, তারপরে গাড়ির যে রড দিয়া পিঠের মধ্যে মারছে, মানে এগুলো এসে একদম গুসা নিয়ে মানে যা খুশি তা করছে। কতজন ছিল? প্রায় পাঁচ ছজন। Bureau Report, Kok Khorang.